Ni Aljor atong ni stretch ito mga kamot atong usahan itong mga pag-ampo ni Jack. Amahan mo nga langit no namo kang giday pasalamatan Ginoo ini matahom sa iyo sa gabion Ginoo. Lord ani ang kinabuhi ni Aljor Ginoo. Among ipatas da kanimo Lord, nag-celebrate kani sa Lord God sa iyang birthday karong adlaw nga din sa Ginoo napakataw Ginoo alang sa imong grasya Ginoo. Amahan mo nga langit non Lord, salamat ining kinabuhi ni Aljor Ginoo among mapag-ampo Ginoo nga kining bata Ginoo magdako maglakaw Ginoo nga nay kahadlok pagtulya kanimo Lord God labaw sa tanang Ginoo magamit Lord God alang sa imong kahimayaan Ginoo. Salamat Lord sa imong pagtitig kaniya Lord sa iyang kinabuhi nga imo siyang ampingan. Salamat Lord sa paman sa mga pangandoy sa kinabuhi ang mga pag-ampo Ginoo deklarasyon Ginoo nga ikaw Dios kapahimutan Ginoo siyang mga tinguha sa kinabuhi. Salamat sa Lord God sa kinabuhi siyang mga ginikanan nga kanunay Ginoo magpandong Ginoo magiya sa pagkamatarong Ginoo. Dalaygon ka o Dios amahan sa ulit katapusan nasayod ka Ginoo siyang kinabuhi. Sayod ka Ginoo sa iyang mga tinuha. Salamat Lord nga kini bataan Ginoo imong kahimutan Ginoo. Salamat Lord nga magamit dito niya sa Lord God alang sa imong kahimayaan Ginoo. Lord usa pa man yung pagkaon Ginoo nga expression sa magpapasalamat Ginoo. I-bless usab kining pagkaon Lord God nga giandam Ginoo sa iyang mga ginikanan Ginoo. Ikaw mga panalangin sa mga kamot nga nag-andam ni Ginoo. Panalangin ni ang pagkaon Ginoo nga among pag-ambitan Ginoo. Tabulig kini sa imong hamili balan gamhanan nga dugo Ginoo. Salamat Lord nga ma-enjoy namo ang pagkaon. Salamat sa mga vitamins ug nutrients nga among maangkon Ginoo. Salamat Lord uban sa kalipay uban Lord yan nga malipayon kami Lord ug mabusog kami lugar sa pagkaon nga giandam Ginoo. Dalaygon ka o Dios amahan sa ulay katapusan. Salamat Lord sa kinabuhi ni Aljor. Ikaw mga bless ug ikaw mga panalangin Ginoo siyang kinabuhi. Dalaygon ka o Dios amahan sa ulay katapusan. Kanimo lamang Ginoo ang kadungganan ug ang kahimayaan sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Aljor. Yay! Yay! Yay!